BioVision Foundation itranyora koba tokwa rubia no daktari okorokwa daktari Peter Mukaya ase enseme yende karibu sana daktari tumaitinga asirit kulia lero ngikilio ariganeretie omwanchomo tegereria nabego murigereyo Ogetembe TV biamana ndingo minto miyenda asokoli bageli ne studio ne Ogetembe ili yakabere tayiri tangandiana ko aga ili yakabere abere ko ba yara di privilege yoko bagaiga egere tugambe na bantu baminto bali tabanga mwenye getinge abantu baminto mbiamole mwenzi biamona eso nkikelirero tokochigokwanira asesemeiga asabangana enga kitwa kambitanye bali banyurete irelirobo liroba osaliroba mwete kusine nsemo obulimi bokolekana sana yes volende tokabankara abantu bakokire bakulima bagaka chisimi bakobolia nga kito bwe ntonyolenga kiende nandi tukambe ototevinga liroba leto menya kito tokonya liroba lima itwa robotobu egere ndagere toke ebwate goto afya amurira nga kansa ni diabetes sukari ake toantananga libali gotoka ntoje nandi ngene yakabere ntiko bahereza asika kia lero toje makaigo entoko kanga o kolima kubwate obulimi faida ya obulimi bubwate faida obulimi bonga bantu abakora bakolima lego kwenda bakolima pero kene mbiutara faida iyo bono tutaketa senga kia lero to chakango to chabumbango mbole mikyoboiga bubwate faida asomalio nga kyokwerobelia akibukoro kwa senkirende obulimi bubukoro kwa ese mole mu Kiswahili ukunga kilimo hai yani obulimi bubwate faida aselirobo ase ememeria ase etugo na se afya ya mwenye bantu yuase kikuya lero etoje kwamba ase keso kutanga unlocking organic markets echiro endagera elika kwandi wasenjireria yani eko kolimwa nako farm in an organic way aba kulima bange babolinga ki lilo bongo atosomete kumanya ki kiribwate faida wone ndage to simbe kiriti ndage ao to kumanya ki ngaye chiro ya organic foods chiri koro kuna ndese Kiswahili kilimo hai yani ndage li eta limirine chi spray cheji chemical to tabire chi alente marwera ya buna cancer buna diabetes buna blood pressure ne chinde kunecho yolende minto aselero nonda tayari mombolia magolia ile swali to tawa maswali egere mbare senga na kintajo tabo agrimbia mono to foundation BioVision Trust asoko ngaliba yoko baga lero marobia lero na abantu ba BioVision Foundation ibale afadhili kabiri akubwatra naiga wanga chisale biamono sana thank you asinga ncho kwanya ko bagoto aligane kigima nyuranga BioVision Africa Trust na BioVision Foundation bakonyara ko bago support ekigente kegaturunga kilimo high production iyo konyara ko bage ko erera igurunga kyo obwente kurengenda liraba na mangana mange iguru yobolimi kono nga imo konyara ko ba mokonya ebintu ibino bya kose amangana ino yobolimi farm produce talking about farm produce zora farm produce tianda wataiba limando watamanyite nyomo manyiti mbare kabisa chino menya gitali tindi mo agriculture tindi mo veterinary chino menya gitali wa mwanya bantu asike swali tokota asike songo tanga physician na sobero menya gitali ngakore myaka mili aitiranga wona myaka ngitatu na zaidi iniwege chuo kia Nairobi kagenda Mumbu America ngasomera unyagitali kuchime igo abantu bakobulinga ayetagitali tukagenda ngwasome tuje kubali mwenye abantu ngatibono gatagure ndagera ntagetemba tavinge ndagera nero muchaka no afi umuntu geto mukoroko ku hypocrites yatewete ngakiyete ka 41 BC yatewete ntagete munywe antu aminto munyagetinge yatewete nga let food be thy medicine
Yani ndagera ndagera ebo nere liogoli yao. okay Yani kumaanisha nga ose kulie ndagera ndonge yagacho mwero amoro ya mange to ka lifestyle diseases tago goikerange na kio kolo baine onye koyete miyenda chisokoro cheito kya menyete miyake mengi ando abana sokoro ya no mwaka mumanyi sokoro ni mumanyi ga mete miyake otebekana 119 ibone ngaki ya lero asenge to kulie ndagera yeto kwa kilimo hai inene one of the benefits so jwalini eko garanga bono umunyagitali kango kwento umunyagitali arwali abantu usababu eni inkanyoranga imbuya bono nganse kweresa abakulima kiaga na bote lioko liriri tanga liriakale lirire ndagera endagera ndonge endagera yamira no ase ntentobu mono megusiya itu nabego tabakana nga nere kurende bathroom yesae mbule gutwa ensentobu yakiki bagateberanga gusine ese yomwa ndra bono ngutiyarenge kire no ngutiyarenge igo barasire ronte toka bucket ngaba mwana mange nini chite nkasomera mangana endo kongo nga organic agriculture nkamanya uhusiano ose yani link between eliroba endagera obotugi na chombe chingoko na chimboli ne afya ya moya bantu ikwasero todo kwa banga ki endagere organic wata beta daktari nga kito kunyonia ngaitora nyonie egere tanyore e faida umuntu atakoranga tiandagere abantu bayigote lakini nanche no mukulima nyore faida obo bwane bogendere ko byake iko bano asera ngongalinga iyo mwamanyire nga nincholi imuntu mwao nche no kinde tukusia kana nyorobi kana mumbo kana gocha na ngwa tumuchona uchalia mungoli nyamira no mukulimande lakini obunyagitali bwane ninga takokora as a consultant ndi ko abantu mawaida mwana no magwera ya toro na NCDs amorera ya manene kuli abantu bali ba kongire asengeje lifestyle yiyo ebwato busiano ne ndagira era igora que te kane kelinga endagire yiga ekokogani kilimo hai nga inko nyonia njuno mukulima nyole faida eban na ande bali batinyi tegete onye ikere kia wana nchakirega ekero kora marketing kima tinga marketing iko kegusi echiro zoboni I think was no bon yes echiro ase echiro ba minto montakara chi principle chi echiro siriza to iko nga 3 P's of marketing. Yes, ese que si tenga aquí la heresa, entre tanga ni ko garante ko yoko ni que tu ale chiro, pi entanga ni chi pisa tu. Pi entanga ni le product. Ingento kyoko ni. Ose en service kyoko offer era gero nyole faida. Ya ko ni walse linga endagere ya kilimo hai no ta que tonyo ni onye simeke okomenda gere yago no ne chimboli chao chingoko chao amagenda onya oni kienyeji buya onyole faida epi entagani inere product umuntu taragolege entekarwa chire chiro ya kuligi liubye wegenteke ekina yigo tamini bitiko yigo tamini ligoli amini kwendo ubye kukolege ento ya kabere enjiro begete gente kyo kawaete liboli enga kiko ngo packaging and positioning ekero to ko ndiye ento ko ende chiro ngakikwiro beretie ubate kurende historia o gosa soko beke ndagara